Puila bono chini kwthang kwplai Kaitorno hambai, tinini o phung kwchang jorao bini kokno sanani bagwi jora kaham rwmani bagwi tei bo langma kwtal, langma kaham rwui tonmani bagwi ang chini kwthang kwplai Kaitorno hambai rwo. Praise the Lord. Hallelujah. Ani Khristoni takhuk bukhukrok phaidi chwng tini Kaitorni elembakni kokthaino khnalaionai, haino hai swrwnglainai tini Jisu chwngno tamo sa, chwng tamo khlai tongna nang, chwng Kaitorni mungwi tamo wngna nang, chwng thaisa thaini kokrokno chwng swrwnglainai. Phaidi chwng khuk tanglainai tinini elembakni kok kwtharni bisingtwi. Johon swimani 15 ni 5 bai 6 o chwng khuk tanglainai. Ang khe angur buphang, norok khe bedek. Ang bai thansa khe tong khe, phiya ang bo, bo bai thansa khe tong khe, a borok bwthai kwbangma thainai. Tamni hwn khe ano karwi norok mungsa phano khlaiwi man ya. Ang bai thansa khe tong ya borok bo bedek hai khiklaiwi rohorjaknai. Hakhe phwranjaknai abo twi bedekrokno thumwi horo khiklai sokjaknai. Praise the Lord. Hallelujah. Kaitor kaham, bini hamjakma paiphlaiya, bini khairokma paiphlaiya. Tinini kothoma kahamo chwng saimankha, Jisu bai thansa khe tongnani bagwi. Angur buphang bai bedekno bo chwngno rungthungmani bisingtwi khe saui khna rwkha. Chwng saimano, chwngno mwthangnai Jisu chwng bo bai thansa khe tongya wngkha khe chini thani o kwbangma hamarirok phaiya wngmani aboni karonwino chwng bahai khe tongna nang. Bini thani o chwng kwrwngwi tongnani hinkhe, bo bai thansa khe tongnani hwnkha khe surina nangnai, elembakni kok porina nangnai, noktharo thangna nangnai, tei chwng bo bai thansa khe bini samungrokno khlainani nangnai. Aborokno Jisu muchungo bo bai thansa khe tongnani. Aboni bagwi chwng tamo sakha soyo hwnkhe, norok ano karwi mungsa phano khlai man ya hwnwi bo chwngno saui khna rwkha. Tei a jagao bedek hai amorokno khiklaiwi phwranwi horo sokjaknai. Abo kwbangma meaning aro tongo. A kokthai kainwini bisingo chwng swrwnglainai. Chwng angur buphang sabo hwnkha khe saimankha, angurni o buphang hwnkha khe Jisu. O bedek hwnkha khe nwng angno o bedek. Chwng Jisu bai kwrwngwi bo bai thansa khe tongyaui chwng mungsa phano khlai manani bagwi ta uansuk di. Bono chwngno hamari rwnai, bini bisingtwi simino chwng o hamarirokno yachagwi bo manai. Aboni bagwi bo tungo tamo sakha, aboni bagwi bo chwngno tamo sakha hwnkhe, buphang bai bedek kwthaui tongnani bagwi chwngno saui khna rwkha. A buphang sabo, a bedek sabo, bahai khe kwthaui tongna nang, bahai khe bwthai thaina nang, chwng aborokno twrwk twrwk silainai. Angur buphang bo bedek bai kwthaui tongya hwnkha khe, buphang bai kwthaui tongya hwnkha khe, a bedek bwthai thainani le ulni kok, a bedek thwinai, rampra sanai, tei bo nosto wngwi thangnai. Aboni bagwi chwng Jisuni kokni mote tongnani bagwi chini langmao belaino nangkukmani. Tabok naisigwi naikhe chwng chini swngcharo kwbangmano nukha. Chwng sakni phan bai uansuk laio, chwng tini pora suna poriwi tongnairok, hwnkhe ba pora sunani bagwi kaham khe poriwi chakri da mano, hai khe ba kaisajwk job da mano hwnwi naisik lainai, khe ba pass wngwi kwbangma kotor kuchuk kolok wngnani bagwi chaitok lainai, bumung kuchugo kanani bagwi nailainai. Phiya aro Jisu hamari riya hwnkha khe, Jisu bai tongya hwnkha khe, nini o langma, nini o uansukma, nini o chabwi tonma, amorok jotono nosto wngwi thangnai. Nosto wngwi thangnai. Kwbangma borokno Kaitorni kokthaini muchungtwi khe tongnani muchungya. Phiya Sakni muchungtwi, sakni phan bai khe borok tongnani muchungo. Nini exam phano wngthwng, nini jeswk samung kotor phano wngthwng, nwng aphuru Kaitorno jora rwdi. Kaitor hamari rwnai. Nwng ya abono uansuknai. Kaitor uansugwi aro nono samung rwnai. Tei kaisa, jara kaijakjak hwnkha hwnkhe borokni thani o nukhung khanani bagwi chaitok laimani. Borok uansugo o nukhung khathani o chwng bihik bwsai thansa wngwi nukhung kwchwng rang phaisa kaijak phuru rang mamani, hiyari manmani abo bai chwng nukhung khaui manano hwnwi kha khaio. Haiya. Kaitor se decide khlainai abono, norok judino Kaitor bai thansa khe tongya hwnkha khe norokni nukhungbo bai thangnai. Tamni karonwi Kaitor se kwrwi, Jisu se kwrwi, surimung se kwrwi, Bible porima se kwrwi hwnkha khe nini nukhung bahai khe kwrak wngnai. Nini uansukma bai khe kwrak wngwi manai. Aphuru khe nini nukhung jwngjal phainai, walaimung phainai, rang phaisani problem phainai, tongthokya wngnai, kwbangma beram bemuk phainai, kwbangma hamya sitra phainai, abo Jisu bai thansa khe tongyani bagwi. Aboni bagwi chwng Jisu bai thansa khe tongna nango. Chwng chini chwrairokni bagwi uansukmani, thinangni bagwi bono kutor kuchu kolok khlainani nango hwnwi. Phiya chini thani o Jisu kwrwi hwnkha khe chwng uansugwi simi tongkhe tamo meaning tong? Jotono kwmaui thangbainai. Aboni bagwi chwng Jisuno chini bisingo khe tonwi chwng a samungrokno khlai khe, a poraina nangmani, a exam rwna nangmani, tei kwbangma chwng school, college thangmani rok, abo Jisu chini logi o tongkhe, abo jotono thik wngwi thangnai. Thangna nangya ya, exam rwna nangya ya, porenani nangya haiya, chwng porena bo nango, samung bo khlaina nango, but Jisu chini kwcharo tongnani nango. Jisu joto jorao chini langmao tongnani nango. Surimung bai khe nwng o poram nini o swrwngmano swrwngdi. Surimung bai khe nwng nini kwbangma samung humrokno tangdi. Aborok jotono bwthai thainai. Abo jotono bwthai rwnai. Aboni bagwino Khristoni takhuk bukhukrok chwng Jisuno khibiwi chwng rang phaisa mankhe Jisu bai hakcharwi thango, nokthar bai hakcharwi thango, Jisuno siniya wngwi thango, chini langmao problem kotor phaio, o jwngjal aswk bwchap twrwk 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 khe teibo kotor kuchuk wngwi paio. Aphuru khe chwng a jwngjalni yoknani bagwi sep maya wngnai. Phiya tini chwng tamo khna kha hwnkhe, norok ano karwi mungsa phano khlaiwi man glak. Norok ano karwi mungsa phano khlaiwi manya, karon Jisu se joto jorao samungno khlai rwnai. Bini langmani bagwi samung tangkhe chwngni haibo samung tangjaknai. Aboni bagwi chwng bini mungwi samung khlai khe chwng joto joraono kaham wngwi mano. Joto joraono chwng chini langmano je chini uansukmani chapmani amorok tiyar wngnai, twrwk twrwk khe hamsanai. Jisuno karwi nwng jesa jaga phano thani, a samungrok, a chapmarok chwng uansuk laio, kaham wngano hwnwi. Phiya twrwk twrwk abo ulta nosto wngwi deraui paio, karon Jisu kwrwini bagwi. Chwng uansugo tini ang chakri khainai hwnwi, job rwnai, interview rwnai, abai khe uansukmani. Phiya a uansukmani o meaning chini thani o nang phailiya. Abo kaisa karon tongo, Jisu kwrwini bagwi chini langmao chini Jisu tongkhe tini ang o chakri, o job haino phainai. Kaitor rwnai, surina nangnai, bo bai thansa khe tongna nangnai. Kwbangma samungrok twrwk twrwk chasanai. Kaitorni plan kebo uansugwi manya. Aboni bagwi khajani takhuk bukhukrok kwbangma bororokno chwng uansugwi chabwi tonmani abo uansukmani twi wngyaui ulta wngwi thango, guthokmani se phaio chini langmao. Abo kaisa Jisu chini nukhungo kwrwini bagwi. Nukhungo aboni bagwino ualainai, kaijak kereng wnglainai, rang phaisani problem phainai. Karon Jisu kwrwi. Uansukma khe uansugo chwng gwnang wngnani bagwi. Phiya Jisu kwrwini bagwi chwng kaisa phano chini nukhungo successful khai maya. Abo Jisuni bagwi se. Nwng uansuknani ya, nini langmao ya, Kaitorno se nini langmao tubudi, nini bwkhao, nini khapango, nini bisingo Jisuno ringdi. Bo jotono chubachu khlainai, bo nini kwbangma hamyarokno thik khlainai, nini nukhungni problem rokno bo twrwk twrwk hamari rwnai. Bo saka, "Ang bai thansa khe tongya borok bono bedek hai khe khitharwi satungo phlanwi holo khiklaijaknai. Hor kutungo khiklaiwi rwjaknai." Means, chwng Jisu bai tongya khe khamwi thangma hai, chini langma kumawi thangma hai, abo hai wngwi bo thango. Bachawi mana bo tugo. Chini kwbangma tabuk nukhungrok, nukhung baima, nukhung kaklaima, aboni bisingtwino. Tamni bagwi? Jisu bai halok kwrwini bagwi. Jisu bai thansa kwrwini bagwi chini halok baio, chini kwbangma problem phaio. Khajani poito khlainairok, khajani takhuk bukhukrok, o kothoma kaham Khristanrokni simi ya, chini non Khristanrokni tei kwbangma chini joto poito khlai tongnairok Jisu simino o khakchangmano rwi manai, o hamarino rwi manai hwnwi norok poito khlai di. Norok o bisingni, o Elembak Kwtharni bisingtwi norok bujiwi mankhana, norokni langmao abo nangphainai hwnwi ang kha khaio. Praise the Lord. Hallelujah. Amen.